Tempatku berpikir bahwa diriku takkan mungkin mendapatkanmu, karena telah kusadari ternyata diriku tak layak tuk di sisimu. Seketika ku merenung dan katakan pada diri, jangan mundur bila kau tahu caranya untuk maju. Ku beranikan diri tuk ungkapkan isi di hati. Dengarkan lagu ini, ku nyanyikan hanya untukmu. Oh, ku ingin kau jadi milikku, temani diriku seumur hidupku, dan ku berjanji takkan sakiti kau yang kucinta sepenuh hati. Biarkan semua manusia jadi saksi nyata bahwa memilikimu adalah anugerah terindah untuk diriku. Jangan abaikan ini aku. Jangan. Man Yesusku, la ukur tendingku. Endesken geluhndu bana keleng atena bandu. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, banaku, ernalem gelah. Terus katakan Tuhan, jadi kita kesempatan pulung i rumah enda, anu meriah ukur. Aku ngerana sitik man Bang Epa arah Edi kela. Adi enggo me langkahken langkahmu me, mindo aku bam. Enggo kari ko seh rumah si metuamu. Leban pengulahmu bagi pengulahmu jenda da. Bage ka pe bandu Edi. Enggo 3 minggu kami jenda, enggo idahndu kuga Epa enda. Sabar kam. Sada ngenca si kupindoken, agi lit pe enggo kesalahna. Ula sempat kena tanganindu ia dadi. Ai kal ngenca kupindo bandu. Sadari kena. Kelengi kari si metuaku me. Kami ngerana man bandu dua anak kami. Bas sura-surandu e guna mbentuk rumah tangga si mbaru, ikut-ikut kami, pala-palai kami, jadi idahndu erpala-pala kami, sada min arihndu. Tetap erpengendes man Tuhan, pindo gegeh man Tuhan, gelah rumah tanggandu e dame pagi ku lebe wari enda. Jadi, ya, pengarapen kami pe, i ja pe kam pagi tading, tetap sada arihndu. Terbeluh, nandangi orang tua, mehamat nandangi orang tua, janah terbeluh kam nandangi keluarga kerina. Tapi si enda kerina kuncina kinitekenndu nandangi Dibata. Jadi pengharapen kami, ya, i ja pe kam ringan, tetaplah erkiniteken man Dibata. Ula monce-once kiniteken, tentuna palas perjabunndu pe i kata Dibata nge. Terlebih-lebih kari si rehna i tengah-tengah Tuhan nari kelang-kelang pendeta masu-masu perjabunndu. Kami pe orang tuandu, toto kami, sehat-sehat kam kerina, duana anak kami, guna bentuk jabu si mbaru. Kata arah kami, bujur. Anakku. Kam ngalangken pasu-pasu. Walaupun aja bapandu. Nande, Bapa kekelengenku, enggo aku pebelinndu, asa aku erjabu. I ja gia salah lepakku, enda erjimpuh aku. perempuanta Sembiring Depari, bage pe orang tua Epa Kristina Beru Tarigan, ngendesken anak kekelengen kami man bandu runggun gereja. Pengarapen kami, sebelah anak kami enda ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari arah serayanna. Kami, perpulungen gereja GBKP Pintu Angin, meriah ukur kami, ialo-alo kami anak kekelengen enda guna ngaloken pemasu-masun man tiki jabu si mbaru i bas Dibata nari, erkelangken serayanna. E maka mari bengket kita ku rumah pertoton enda guna mbenaken kebaktin pemasu-masun enda. Ya, baju tampas, untuk sana kita. Kebaktin pemasu-masun enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, guna nggeluh jadi sada kula i bas keleng ate Kristus Jesus alu penampat Kesah Si Badia. Amin. O Israel, kubahan kam jadi ndeharangKu, Aku tetap setia man bandu. Kucidahken bandu kekelengen ras perkuah ateKu. Rasa lalap kam sikerajangenKu. I bas perjabunta padanKu Kucikep, e maka iakuindu maka Aku kap Tuhan. Hosea 2 ayat 19 seh 20. Mari sipuji Tuhan, rende kita, Ipuji kami Kam. Ukumsa kalak si erlagu la mehuli bage pe si erlua-lua. Tep-tep perbulangen arus ngkelengi ndeharana bagi ia ngkelengi dirina. Janah tep-tep ndehara arus mehamat man perbulangenna. Ersada min arihndu si keleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu dingen ersada ukurndu. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita kerina ertoto. Kita kari meriah ukurta, enge si sungkuh lebe mempelai duana niki. Kam duana ma meriah sangana ukurndu penganten? Meriah, meriah ri. Kam beru Tarigan meriah, meriah ya. Kam Sembiring mergana meriah. Meriah ya. Kam orang tua kekelengen arah keluarga Tarigan, ma meriah ukur dari? Meriah. Kam arah keluarga Sembiring mergana, ma meriah ukurndu wari enda? Meriah. Ndauh pe perdalanen Petani Jaya nari ku jenda da kam erkiteken meriah ukur. Langa ni jarak tempuh, enggo me sekitar 3 jam lebih. Si pedasna 3 jam lebih nakan sama anci. Ya. Tapi amin bage gia meriah ukur. E makana i bas keriahen ukur enda pe, ateta lako ndengkehken kata Tuhan. Si nibuat i bas Epesus 5 ayat 31 seh 33. Enda iogeken kami man banta kerina, bagenda nina kata Dibata. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, erkiteken si e sekalak dilaki nandingken nande bapana jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e jadi sada kuda. Si enda ncidahken rahasia si mbelin kal ertina, janah aku jine ngidah maka si enda nuduhken persadan Kristus ras perpulungen. Tapi pe kerna kam, tep-tep perbulangen arus engkelengi ndehara bagi ia engkelengi dirina, janah pe tep-tep ndehara arus mehamat man perbulangenna. Si pertama ituriken kami man banta kerina, maka i bas doni si niingani kita genduari enda, setiap waktu pasti akan ada perubahan. E makana penting kal nandangi perjabun kalak erkiniteken, ntah pe ikataken kalak Kristen, harus ia memahami, harus ia ndalani perjabun e sesuai dengan kehendak Tuhan. La sesuai dengan kehendak zaman. Adi sesuai dengan kehendak doni enda, maka perjabun e lalap iakap kurang pas. Sebab adi kita ngerana kerna perjabun sesuai dengan permintaan dunia, maka permintaan dunia enda seh buena. Seh buena. Adi permintaan dunia nandangi kalak si enggo erjabu, adina banci me mbue sen. La hanya mbue, simpar. Mau sutotoken mbue, Moria. Berekenndu kami rejeki si simpar, nindu. Tehndu ertina simpar e? Hah? Tehndu kai ertina simpar? Roncah-roncah. Ma bage usur pertotonta, pertoton singkat jelas padat, berikanlah kami rezeki yang melimpah. Bereken man kami rejeki si simpar ninta. E maka adi enggo rejeki si simpar, sumpama ngisi Aqua galon, enggo dem lau e bas Aqua galon e, luktaken ia ku teruh kerina. Nirciren e bage ia. E maka asal enggo naktaken ia ku teruh, mbiar ka kal kita buat kalak e. Sijagai ka, e ia da kam adi simpar kal. E makana membaci-baci timur ia. Lopalah simpar sakal. Cukuplah. Adi si nangkih bas pemindon doni enda, maka jabu kalak erkiniteken ngasa dengan pe bas geluhna, la banci bias i bas kai pe, la banci bias. Ena na, buah kerena ndai, cocok ada ngelang, la cocok. E makana bereken meperik-perik, la cocok. E makana bereken melembu, e pe la cocok jadi teman medem si Adam. Ena cubaken kambing Adam, nina Dibata ka, kambing ka temanna, nge, nina ka bage, temanna medem. La cocok. Kai si cocok? Ibuat malah arah tulan rang-rangna nari. Seh maka ibentuk me si Hawa. E maka enggo pas, Pak, nina si Adam man Dibata. Kam nge gundari Moria. Ma enggo pas kam gundari perbulangenndu e? Oh, wela, adi lang pe nge man kiniken kam e. Adi genduari pe la kap pas perbulangenndu, ndai nari ja kam e, terhipnotis. Kita pemerenda, kita perbapan enda. Ma enggo me pas siakap tulan rang-rangndu ndai? Me labo si palsu? Oh, palsu itu kam la ngukur kenca. Ja kam sedekah enda, la nge kam pakai kacamata. Kam pe bage mulana. Kam tarigan tatap dari perbulan. Enggo pas pe. Malah la palsu, me labo palsu, la ngeri. Real ya, jelas, nyata. Kam gia Sembiring, me pas nge katu beru Tarigan e. Pas eri. Pas nina. Saja la kam lit bedana beru Sembiring enda. Beru Tarigan enda. Beru Tarigan enda wari si pepagi enggo tehna. Kita dalam tengah gosip, ia enggo tehna. E makana beluhen ngelalap beru Tarigan enda ngerana sangken perbulangenna. Lit kam si ndeharandu beru Tarigan? Kam Mamre. Lit. Enggo kita dung. Sak muntehna kerna wari si pepagi. Mau leben titikna wari. E makana tertaluken ngerana. E makana kalak si ertemanken beru Tarigan, i darat kenca beluh ngerana e. Di rumah labo pang. Biasana. Ya. E makana muriken kita puas kata Dibata ndai, perjabun e me desain Tuhan Dibata si erbahanca janah perjabun e me sada jaminan kerna keleng ate Tuhan. Perjabunta paksa genduari enda e me cerminan kerna keleng ate Dibata nandangi kita. Janah ituriken pe man banta, maka perjabun e arus idalani dem alu rasa hormat, penuh dengan komitmen, janah taat kepada Tuhan. Sihormati perjabun e. Ola kari la sihormati perjabun e, kam pe kari duana, ola kari la hormatindu perjabun e. Harus hormatindu. Enggo melala kal biaya kari. Enggo melala kade-kade itenahken, ntah japa nari deba reh. Notoken kam bas pertoton Sabat e. Reh i bas peradaten e, nuriken si mehulina doh-doh nari reh. Tani Jaya nari reh ku jenda, gelah narsada panjang perjabunndu nina. Rubat perkara ikan teri la tama bilacan. Setekenen, je kam kari usur. Harus sihormati perjabun. Kita pe kerina harus sihormati perjabun e. Ola isia-siaken. Enda kenca enggo Saitun kam maka mindo sira. Isina ada tak dukun pe enggo Saitun. Enggo erjabu kam 35 tahun, sira nge. Engkai maka bage lanai ripet perbulangenku? Adi lanai ripet kam nge erbahanca. Melalasa perbincangan, naktaken ia sada-sada. Nendulah meriah. I ja kam enggo naktak sada-sada ipen perbulangen ndai, la gejapna pe bendutna sanga medem e. Enggo me melalasa man takdelen e. Enggo me pas kita jadi pendamping e, Moria. Adi enggo metehndu naktaken ipen perbulangen ndai, pasang. Adi babi enggo penuh mejin ndai dahndu. Enda lang, oh, Mamre, kai maka la pasangndu ipenndu, idah arah depan pe lanai lit lima. La pe Moria, Pendeta. Kena kai? Lit ka cuekndu nina, nina ka. Jadi sorta Moria ngenen kam pe ompong-ompong bage. Bage nge ini. Adi bage kita harus sadari bage anu. Tetap kerja jadi ipenndu nina kita. Ertina ngatakenca maka, adi sinen kerna permintaan dunia enda, melala kal banci tahan jadi perjengilen. Bas jabu e. Saling mencurigai, tidak percaya sada ras si debanna. E maka penting kal bagin si peduaken e me peran suami, bage pe peran istri menurut Pustaka Si Badia. Uga kin peran suami, janah pe peran istri menurut Pustaka Si Badia. Adi sinen i bas Epesus 5 enda ndai ngatakenca maka perbulangen harus ia engkelengi ndeharana, bali bagi Kristus engkelengi perpulungen. Janah ndehara hormat nandangi perbulangen. Hormat labo ngatakenca asal reh perbulangen. Labo bage. Ja kam ndai nande gereja, nina contohna. Aku ku Jumat itu, siap, nina bage. La bagah maksudna hormat. Tunduk nina la bage, la kata ni janah ridi ia. Ridi ateku nande pagi nina. Oke. La bage. Panganlah bahasa Jepang kita tadi, mungkin di Jepang kan bisa kenca jumpa me bage nari. Artina ngatakenca maka sekalak perbulangen rela berkorban. Adi enggo rela berkorban, lanai mungkin perbulangen enda ngoto-ngoto ia. Adi enggo kin 1 ton nde sawit ndai, 1 ton nge katakenna rumah. Erkiteken rela ia berkorban, keri ia gegehna la dali, gelah senyum lalap ndeharanta rumah ate. Ma bage Moria? Mulih juma nari nyetor perbulangen e, me senyum kam? Senyumlah. Lawes ia rumah nari benar dahi nyetor ka ia bandu, senyum kam ari? La pe ia mulih 3 wari nyetor ia ban bandu, ma senyum nge? E mana duiten gelarna. La pe mulih-mulih seminggu, asal nyetor la dalih ateku. Berarti mata duiten. Wah, pe lo dalih ia ku jo, merap kin merap. Yang penting setoran lancar. Latih pinakakna nari angkot e latihlah. Yang penting seh rumah setoran. Ngalan mis botak takalna Mamre. Hormat kepada perbulangen. Sumpama bage si bandu bagi, serpi pe banci jadi tantangen. Langa reh-reh anak si niarapken pe jadi tantangen. Keluarga rikut pe orang tua e pe banci jadi tantangen. Tetanggata tading pe banci jadi tantangen perbeben. Kerinana, baik dari dalam, baik dari luar, kerina tantangen i bas perjabun. Solusinya apa? La kita perlu ndarami kai masalahna, tapi solusina sidarami. Solusina rikutken Pustaka Si Badiata enda ndai ngatakenca maka si pertama, berkomunikasi dengan Tuhan. Banlah jabundu e palasna ertoto bersama-sama. Kam perbulangen, kam ndehara ras kam ertoto. Mamre, Piga kali nge kam ertoto ras jabundu? Enggo nge pernah kam ertoto ras jabundu sada wari kelah gia? Sanga mana enggo lah nge pas banndu pertotonndu e ras kerina? Moria, ntah kam saja nge ngenca ertoto rumah. Anakndu pe la ertoto, perbulangenndu pe la ertoto. Rukur kita, kita perbapan enda. Gelarna pe enggo imam tengah jabu. Adi la ateta jadi imam, roker. Pindah lebe kartu keluarga nomor sada, ganti. Kita bapa jadi nomor dua, nande jadi nomor sada. Adi uga pe gelarna teratur. E maka si pertama berdoa bersama, membangun komunikasi dengan Tuhan. Janah si peduaken e mengutamakan firman Tuhan. Kata Dibata e sebagai panduan untuk mengambil satu keputusan. E makana penting kal kita bapa enda ku gereja. Penting kal kita bapa enda ku Mamre. Adi lawes kam kari nadingken kutenda ku Petaling Jaya, kam cinakken kinitekenndu, Sembiring mergana. Ula ka kam kari masuk ku PA Mamre. Adi la iah-iahken kalak. La perlu iah-iahken kalak. Kita erpenungkun, wari kai PA Mamre, je kam rembes. Kepeken kari salah masuk, PA Permata kam masuk. Masuk ku PA Mamre. Nggit tutus megiken kata Dibata. Kam pe kari adi enggo masuk ku Moria, tutus ate, ikut ku Moria. I bas wari Minggu e ku gereja. E ncidahkenca kam jabu si ipasu-pasu Tuhan. Janah si peteluken e me bersedia mengampuni, saling mengampuni kam duana. Lebat perbahanen perbulangenndu e, ampuni dia. Lebat perbahanen ndeharndu e, ampuni dia. Ola lalap e pebelin-belin, Moria. Lebat perdalanen Mamrendu e, usur pebelin-belinndu. Lebatndu e, memorlasi ia. E makana harus kita untuk mampu saling mengampuni. Seh maka si terakhir e me berkomitmen untuk bertumbuh bersama. La nggit menyerah i bas kesulitan, ada komitmen. Kalak si baru erjabu la banci mis bek jadi sultan, la banci. Butuh proses. Kinibayaken si ibereken Dibata e butuh proses. Harus kam megenggeng. Melala kesulitan-kesulitan, komitmen bersama. Kita lalui bersama. Jadi dungna jabu e jadi jabu yang penuh dengan berkat si ibereken Dibata. Intina kal jabunta si endesken man Tuhan. Sebab Dibata erpengarapen nandangi kerina kalak si erpasangen menikmati kebahagiaan rikut pe damai sejahtera si rehna i bas Dibata nari. E maka ola kal sia-siaken pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Pasu-pasu Tuhan kal e nandangi ndehara si enggo ialokenndu e. Pasu-pasu Tuhan kal e perbulangen si ialokenndu e, Moria. E maka adi lit kam paksa genduari bangkung jabundu, rayung jabundu, merenunglah kam. Apakah aku telah menolak berkat Tuhan itu? Tidak ada yang sempurna, semua kita punya kesalahan. Jabundu e pe kari bage. Ya. Lit sekalak perbapan. Sekalak perbapan enda sangana ridi. E makana sanga ridi, ndai lebuna ndeharana. "Omo," nina. "Oi, kai, Pak?" "Sikap uisku." "Oi," nina si ndehara. E makana buatna uisna ndai, bukana lemari, ih, kotak enda, sini kan kotakna te. Bukana kotak ndai. Ena maka lit kacang hijau bas telu kelak ena. Lit ka sen 100.000. La kalak pesugihen kami na perbulangenku e, tena ka. E makana kenca medung ridi si bapa, nungkun me nande si beru Karo. Kotangku, Pak. Kai nge bas kota enda? Kacang ijo. Enggo maka telu kal kacang ijo e mas man kadehndu. Oh. Enda kacang ijo enda asal merawa kam. Pertama pas kacang ijo ni. Oh, bage. Berarti sebelum 5 tahun kita enggo erjabu, telu kali denga kal aku merawa kubahan kabar ini. Ue, telu kali. Nce sen si 100 enda, Bapak. Enggo kutukarken ku kede kacang ijo ndai ini. Asa kai kata kacang ijo sekilo, Moria? 20. Adi 100.000 piga kilo, Moria? 5 kilo. Piga butir kandu kacang ijo ndai, Moria? Cekndu kari mamrendu, rela melem ia bas. Saja bage mari bage ka lit bas aku atena. Pepulungna la kacang ijo, i ja kam nembeh, i ja kam merawa, ceda indu pusuhna, i je tamana kacang ijo. Dungna jadi sen. Ola lalap syarat tempa kita si bujurna. Kalak e labo ia nggit ngerana, sirih ia bas pusuhna. Bage palo-alo, bage kalah min kita Moria Mamre. Ola akapndu kam lalap si bujurna Mamre, bage alo-alo negaranndu e. Ola akapndu lalap kam si pasna Moria, bage alo-alo perbulangenndu e bas pusuh ngenca. Enda me ia kata Dibata i bas wari si sendah, Dibata si masu-masu perjabunta kerina pribadi lepas pribadi, si ngendesken isi jabuna man Tuhan, janah pe kam kekelengen kami duana, banna Dibata jadi palas bas perjabunta. Amin, ras kita berdoa. Bage perjabun i bas kita kalak Kristen, kenca itepa Dibata manusia e nina la mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. I bas persadanta ras Tuhan dilaki perlu diberu, janah diberu perlu dilaki. Sebab bagi diberu ijadiken i bas dilaki nari, bage ka pe dilaki tubuh i bas diberu nari. Janah kerinana rehna i bas Dibata nari. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia. Kerinalah kam ngergaken perjabun. Kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata nge pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli, bage pe si erlua-lua. Patuhlah sekalak nandangi si deban erkiteken kam mehamat man Kristus. Bage pe ipedahken Dibata man bandu duana, o kam perbulangen ras ndehara, sikeleng-kelengen kam, sebab kekelengen rehna i bas Dibata nari kam. Kalak si erkeleng ate anak Dibata kap ia janah itandaina Dibata. Kalak si la erkeleng ate labo itandaina Dibata, sebab Dibata kekelengen kap. E maka ersada min arihndu, ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penalin alu kata penalin, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan. Peteruklah ukurndu sekalak nandangi si deban. Pakelah paken ate perkuah, mehuli, lemah lembut dingen sialem-alemen, salahlah kam bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu. Janah tah kai pe ibahan kam alu kata tah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata kupindo man bandu gelah peganci-ganci kam duana. Melasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam sisalamen. Aku, si Edi Riswanto Sembiring, muat kam, Eva Kristina Tarigan, jadi ndeharaku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang, ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat, ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur, bage pe ceda ate. Aku erpadan njaga kebadin perjabunta seh Dibata nirangken kita alu mate. Aku, si Eva Kristina Beru Tarigan, buat kam, Edi Riswanto Sembiring, jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe sehat. Susah, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa meriah ukur ntah bage pe ceda ate. Aku erpadan jagai kebadin perjabunta seh asa Dibata nirangken kita alu kematen. Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 124. ras Ngenang Ringa ertoto. Harapen kami, Bapa, Kam si erkuasa i bas jabu enda. Bage pe nandangi orang tua, subuk i bas keluarga Tarigan mergana, bage pe Sembiring mergana. Tetap ngasup numpak-numpak jabu si mbaru enda. Tetap ngasup ncidahken keleng ate ku tengah-tengah jabu si mbaru enda. Dibata si mereken kesehaten tutur kejuah-juahen. Enda me toto pengarapen kami, Bapa. Alemindu kami bas salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Amin. Dibata ni pengarapen, idemina pusuhndu alu erbage-bage keriahen dingen dame i bas kiniteken, maka bayak kam i bas pengarapen alu kuasa Kesah Si Badia. Amin. kekelengen rehna i bas Dibata nari kap. Kalak si erkeleng ate anak Dibata kap ia, janah itandaina Dibata. Kalak si la erkeleng ate labo itandaina Dibata, sebab Dibata kekelengen kap. Bage aku, Tuhan, guna ndalankenca i bas kegeluhen jabuku. Peteruklah ukurndu sekalak nandangi si deban, janah patuhlah kam sekalak nandangi si debanna, erkiteken mehamat man Kristus. Kekelengi kami, Tuhan, guna ngelakoken si ngena ateNdu. Arah kinitekenNdu ukur bage pe kepatuhen kami sekalak nandangi si debanna. Erkiteken kami mehamat nandangi Kristus Yesus. Mari sipuji Tuhan. Dibata sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah si erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.